Мотт, иза дешнаш хилла ца Ӏа, и къоман са ду. Нохчийн къоман кхерчара цӀе ю. Ахь кест-кеста дечиг тосуш, латтош ца хилахь, цӀе дӀаяре терра, буьйцуш, Ӏамош, ларбеш ца хилча, мотт дӀабер бу. Цундела хӀораммо ша волволчохь бахьанаш лело деза, и ларбан, и бахийта. ХӀокху 11-12 шарахь, махкахой, тхайна хуучу кепара далург деш къахьоьгуш тхо а ду. ТӀаккха хӀара къахьоьгуш оха ца доьхуш долу гӀо а хуьлу тхуна нахера хийла. Ткъа нах мел зӀене бийларх совгӀат я ахча схьа ца оьцуш Ӏийна тхо, хӀунда аьлча аша олу баркалла, бо ларам, до сий ду уггар деза, доккха тхуна совгӀат. Делахь наха юх-юха яздарна оха цхьа агӀо кечйина гӀо дан луучарна. ХӀокху видео бухахь тӀехьажорг юьтур ю шуна. Цигахь хир ду чулацаме дийцина гӀо дан луучарна и муха дан деза. Аша дечу гӀоьне хьаьжжа хир бу-кх вай кхиамаш мотт ларбарехь, кхиорехь. Аша до совгӀат уггар хьалха сагӀа ду, цул тӀаьхьа нохчийн меттан урокаш, жайнаш, видеош, суьрташ, иштта кхиболу гӀирс хир бу, нохчийн мотт ларбо герз хир ду.